Ovo je hrast. Srpski narod je prema hrastu imao veliko poštovanje. Ispod hrasta se okupljao narod radi molitve. I ti hrastovi sa urezanim krstom zovu se zapisi. Kora hrasta se koristi kao lijek protiv proljeva, ali se ne uzima ova stara i hrapava kora, nego kora sa grana koje su debljine ruke. Sad ću vam pokazati plod hrasta, a to je žir. Za jelo se koristi žir, koji je dosta grk, pa se mora držati u vodi da bi voda izvukla tu gorčinu. Onda se oguli i suši, pa se od njega mljevenjem može dobiti brašno i ispeći hljeb, pogača i tako dalje. Žir se može i pržiti kao kesten i onda samljeti. Dobije se prah sličan kafi, ali je puno zdraviji od kafe. Pijte ga što više. Ćao.